Karbi Anglong Sports Association na tumchi patir pi ponsi hanjang langso dengaw dongmuka lapen dipu long pliadim pathik ponsi kedam tangchi tini phai hini arni pen all Karbi Anglong under 17 boys inter sub association football championship surhini ra inkora ke thoma pharman cheng ponsi pini hanjang langso ki pathua klamalong kechengsi semi final pathu ponlo hanjang langso sports association mai phu Jivon Chandra pathak lapen chunbang Amit Puran terang Rajan Rongpi David Rong Hangatum Chedodunsi Arni Kang Sam Por Phai ke thoma por pen ke chengsi semi final ke pathu pon lake under 17 Langhin Sports Association lapen under 17 Paklong Klam Sports Association ang bongsi pathu pon lo referee Modon Rongpi lineman Sangkar Terang Bapuram Rongphar lapen Tahin Rongphar tumpensi Langchari pon lo कि पथु के चैंपियन Langhin Sports Association अतु मसाब के ठेक चेतन जो हाफ टाइम अपोर हुनन के Langhin SA2 लपेन पाकलोंग क्लाम SA1 अन गोल थापसी सांग पोंलो हाफ टाइम अफी पाकलोंग क्लाम SA तुमता गोल सी थाप थुसी अपोर के चो हुनन के नाता गोल हिनी नी पेन ड्रो देट लो अफी टाई ब्रेकर हुत Langhin SA4 लपेन पाकलोंग क्लाम SA3 अन सी गोल के थाप उनचोर जो Langhin SA तुमसी फाइनल अंगडेंग चिपाली दुनो Aduntu semi-final chitini phai kresiani hanjang langso pathu klamalong amerlo por phai ke thoma por pen ke pathu pon thuji lake hanjang langso sports association lapen manja sports association tumang bongsi pathu pon thupo bokajan penanan terang Karbi Anglong live